Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda 'abdin mu'tarifin bisidqil yaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kala hormati para alim, para kiai, para asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kala hormati Bapak Guru beserta staf lan jajaranipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara. Kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara menyambut bulan Rajab ning kene mah sing jelas masaking kedere arep gawe acara apa nguludan wis kliwati ado Rajaban durung tekang genah. Wis alhamdulillah, tapi sing jelas ketika kula lan panjenengan sami umat Islam kumpul bebarengan iku ora adoh gula lan panjenengan sami belajar tentang ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Gula lan panjenengan sami kembali ngelingaken awake gula lan panjenengan sami kang pundi gula lan panjenengan sami semakin hari semakin kelalen. Apa sih yang terpenting di dalam hidupe gula lan panjenengan sami? Apa sih yang menjadi identitas gula lan panjenengan sami orang yang beragama Islam? Nah, kenapa? Karena hari-hari ini gula lan panjenengan sami wis mulai kelalen. Identitas orang Islam itu adalah sujude gula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang terpenting dalam hidup gula lan panjenengan sami menusa ning alam dunya apa? Sujude gula lan panjenengan sami ning Gusti Allah. Kenapa? Karena tujuan Allah Subhanahu wa ta'ala gawe gula lan panjenengan sami menusa yang Gusti Allah ku jelas gawe wa ma khalaqul jinna wal ins illa liya'budun. Sapisan-pisan isun ora gawe bangsane jin lan bangsane manusa ki ila kejaba kongkon sujud kongkon ibadah maring Gusti Allah. Ning zaman akhir kita nganggep sujud ku blipati penting kalah karo luru derepan. Iya, sujud ya kula lan panjenengan sami ketinggal gara-gara ngudab harta benda. Ya, prangsa kula lan panjenengan sami ku sing penting ku duit. Nggih mboten. Sampai akeh sing ngomong iki wis pokoke mah bakal wong duwe duit ku je apa bae gak bisa. Benar. Benar. Ki omongan ora bener ora apa gini. Cuma karena akeh sing ngomong mekonon dadi seolah-olah omongan ki bener, padahal ya serok kalau memang iya bakal duit majakan apa bega bisa lu nggak kaji umroh kudu duwe jare siapa yang gula kebiasa nangani umroh jamaah wis bayar wis daftar pasporan peragat karimang KTP setruk berarti bener beli duit apa be bisa bener ora oh ya kudu sehat ya Kang oke tek tambahi maning anak sehat teh ya awake sehat duwite akeh berarti apa bae bisa yang durung tentu lho maksudnya ya bakal ning kene banjir arep ngomong apa
Benar? Tambahi maning beli syaratnya. Tambahi aja banjir konon ya. Ya awake waras, jagate ora banjir, ora gempa. Mung Indonesia perang. Lah maksudnya ya Kang, sing bisa apa baik dalam kehidupan kita ya mung siji. Siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka jare Gusti Allah sugi-sugi bangsa burung ora kudu nunggu tahun. Dagangan es disentak-sentak kiai be sugi. Ya itulah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita menusa apa kembali kepada ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing dimulai aja ang sing sujude kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa ta'ala sampai Kanjeng Nabi ne dhewe ning sejarah Kanjeng Nabi. Awal Kanjeng Nabi lahir ning alam dunia. Seperti apa lahirnya Kanjeng Nabi? Ning kono kan dijelasaken wa baraza sallallahu alaihi wasallam wa bi ayatai alal ardi rafi'a ra'sahu ila samail aliyah wa baraza lan den endengaken dijelasaken dikatokaken garis miring dilahiraken sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam priwen lahire jebrol metu endase dongol tangan lorone wis nepak ning lemah. Bayangin Kanjeng Nabi lahir metu ning alam dunia tangan lorone nepak ning lemah terus sujud. Kanjeng Nabi nembe metu wis sujud ning Gusti Allah. Ning jagate kita ana bayi swidak taun durung sujud-sujud. Awas, Anda bayi kita aja tersinggung sampean. Kita malah lagi kandak bayi. Kanjeng Nabi masih bayi di sujud dateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Pragat sujud nembe rafi ar-ra'sahu ila samail aliyah mumiyam bidzalika raf'i ila sudadihi wa'ula. Karena diangkatnya ya wajah Rasulullah itu menunjukkan apa? Menunjukkan kehebatan wa musyiran ila rif'ati qadrihi ala sairil bariyah, dan itu menunjukkan akan tingginya derajat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala sairil bariyah, di atas seluruh makhluk. Maksudnya maka manusia gelem sujud maring Allah Subhanahu wa taala maka bakal diangkat derajatnya ning Gusti Allah. Kenapa kita beli diangkat-angkat? Yang sujud dia ora dadi-dadi. Nah ya sing penting aja kang manusia mengandel percaya yakin karo Gusti Allah. Ya orang cukup ngandel percaya yakin. Loh kenapa? Karena bengen enggak ana makhluknya Gusti Allah sing yakin karo Gusti Allah, percaya karo Gusti Allah. Mung beli gelem sujud. Ya siapa? Iblis. Iblis ngandel beli Gusti Allah. Ngandel, percaya beli Gusti Allah. Percaya, bahkan iblis yakin banget bahwa yang menciptakan dirinya itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Nah saja kan, sok delengen cerita pada waktu iblis dikongkon sujud ning Adam. Ya kan? Ketika Allah meniupkan rohnya kepada Adam, maka semua pada sujud ning ngadepane Nabi Adam. Fasajatu. Siapa sing beli gelem sujud? Illa iblis. Akhirnya ditakonin Gusti Allah, kenapa iblis beli gelem sujud? Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Sampian gawe isun sing geni, gawe Adam sing lemah. Berarti iblis ngaku beli sing gawe Gusti Allah. Ngaku. Jadi iblis percaya beli Gusti Allah. Percaya, bahkan iblis meminta kekuatan kepada Allah. Untuk apa? La ughwiyannahum ajmain. Gusti arep klimpangaken kabeh anak putune Adam kira-kira gebur meng neraka. Di ACC beli ning Gusti Allah. ACC berarti iblis nggoda kita ku legal. Duwe SK bocah kuwi. Iya kan dipae kekuatan ning Gusti Allah. Jadi kekuatannya iblis sing siapa? Gusti Allah. Makanya aja belaga-belaga sampean. Ndau bisa kulku siji loro gal setan diajaki gula. Ini kekuatan Allah. Lah memang setan kekuatannya siapa? Kekuatannya Gusti. Oh, bayangin lagi babat alas ning wilayah Tangkil ini lebak ini maka diarani Bapak blok blawong kan angel jatine ditegur. Oh, iya ora ya. Iya jare kita makin.
Nah ya iya kenal ya kan ya karena sakti. Ya kan diarani blawong kan mau lihat yang belain wong. Wah akhirnya ditundukaken ning buyute sampeyan kang aran Ki Mangun Arsa garis miring Kinambo lamun beli salah. Ya kaya. Oh, dadi wong turunane wong hebat asline mah bengene mah yembuk ngene mah. Iya, loh maksudnya yang setan ki njaluk kekuatan, iblis ki njaluk kekuatan maring Allah Subhanahu wa taala. Jadi kekuatane iblis, kekuatane setan yang tetap ikut dipahi maring Allah Subhanahu wa taala. Jadi iblis ngandel, percaya, yakin karo Allah Subhanahu wa taala. Buktine njaluk kekuatan ning Gusti Allah. Pragat pun masih anak permintaan iblis siji maning je Gusti. Apa? Andirni ila yaumi yub'atsun. Gusti isun njaluk ning sampeyan matine kita kira-kira kari-karian. Iya, berarti iblis njaluk kira-kira matine kari. Jadi pragat anak putune Adam kukut nembe iblis mati. Makanya wong kene kenal karo istilah kang arane makhluke Gusti Allah kang wenang lara beli bakal mati. Lah siapa? Ya anak putune bocah kiyen. Bisa lara, bisa sakit, bisa mati beli bakal. Kenapa? Ya karena bisa ana perjanjiane wis di ACC. Bokat dengan kali dibuka bae arsip. Ada catatan arsipnya bahwa iblis beli bakal mati. Andirni ila yaumi yub'atsun. Gusti pada kita mati njaluk matine kari. Pragat anak putune Adam nembe kita mati. Makanya aja kena dibobodo ning dukun, tok hancuraken, tak musnahkaken mangsa. Paling ali gena bocah punika. Iya, jadi iblis beli bakal. Ya karena perjanjian karo Gusti Allah dan perjanjian itu di ACC oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi iblis ku ngandel karo Gusti Allah, ngandel. Iblis yakin karo Gusti Allah, yakin. Iblis percaya karo Gusti Allah, ya iblis percaya karo Gusti Allah. Mung nurut beli iblis ku ya. Nah, sekian sampeyan manusia ngandel beli karo Gusti Allah. Percaya karo Gusti Allah, yakin karo Gusti Allah, nurut beli. Wis aja pendelak-pendelik wah kita malah lagi cerita kan terus takon. Iya tapi wong tangkil wis percaya tangkil. Yang mau dau tak cek karo waktu penduduk ternyata 100% Islam kabeh. Menurut data KTP pun. Ya adapun bener tabline ya wallahu a'lam. Ya wis priwen sih tak maklumi bae karo kita mah. Loh, kok ada dia kan? Ning tangkil Islam kabeh. Iya Islam kabeh. Alhamdulillah. Ya adapun sujudnya bener tapi ya priwen si anaknya makonon. Ya maklum ya tak maklumi karena memang tangkil ki ado karo Mekah. Iya ya wis priwen sing wong kita ngangsu bae gawa ember mumet ning sumur tekang omah kocret beli. Kocret kadang-kadang sing beli kuat makari setengah. Banyu seember kari setengah. Ya apa maning Mekah mung tangkil ya pantes dijejeg. Ya hari singkana nih ajaran Islam kepada ya kan diberikan tuntunan kitab suci Al-Quran berapa 30 juz 114 surat 6.600 sekian ayat singkanane mbak begitu tekan kene yang kari kulhune baik benar ayo selagong tangkil kumpul maning sing diwaca kulhu tahlilan sing diwaca mitung bengi sing diwaca sedekah bumi sing diwaca 114 surat kari kulhune be. Dia siapa tahu gelem waca kulhu gak bakal berkate juga. Ayo bakal laka berkate dibaca beli kulhune. Semono masih kebagian. Alhamdulillah. Musim semono be lumayan. Ya kocret sini dalan mau kah. Iya singkatane mah jejeg Islam. Jejeg diperintah kongkon nglakoni salat sadina sabengi ping pira? Ping 5 subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Begitu tekan kene, yo ngene sing kebagian setahun sepisan. Sujud iki. Wis aja pendelak-pendelik ning wong sampean itu. Ketenger kader potongan-potongan ngono. Iya wis alhamdulillah.
lila ana sing keduman seminggu sepisan ana singgal dina ya magribe bae kepokok nganter anake ngaji waya isa empu ngendi bocah kuntum bayang iya tapi sing jelas wong bakal pernah sujud ning hadapane Allah Subhanahu wa taala. Ketika kamu pernah sujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala, Anda sudah punya kemungkinan mancing swarga. Jangan ngilangin kan swarga. Ya adapun tekan anak kecemplung kaya kader ora barang ora apa lah. Ya ngodol swarga kok dilarang-larang temen ngeluwung neraka kabeh. Tahlilan neraka, kuwi neraka. Oh ya bubar wong ngajine. Penting klius apa neraka disira wis balik derang neraka kabeh. Loh, kenapa? Karena Allah enggak mungkin menyamakan kamu yang pernah sujud dengan orang yang tidak pernah sujud sama sekali. Pasti beda benar. Ya adapun tekan kana dikupiak dikit ning neraka ya wis priben jembong gane mubeng-mubeng. Iya tapi kan bakal wis ana catetane pernah sujud belum ning neraka. Ya kan ngapa 500 tahun tenang begitu selesai 500 menti mancingnya tenang wis ana catetan di kaki kaderka sing blai kan sing laka catetan belum ning neraka bilang tahun wah empu wis iki nang sampeyan mungkin wis ilok sujud alhamdulillah apa maning bakal sujud temenan 5 waktune jalan musim setahun sepisan wis ana jaminan swarga sampeyan alhamdulillah wis ana catetane malah makane malaikat sing rada ruwet ku bakal golongan kieu sing kakak ari sing jelas memang sangar ditimbang lah ya masa Nabi Muhammad ditimbang enggak ya wis lah ketimbangane panitiane kieu iya kan yang panitia niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus para sahabat ditimbang lho sing jelas bener mangsa ngara ditimbang termasuk sing jelas salah ditimbang lho ya ngapain ditimbang lho sing dongol Fir'aun masa kudu ditimbang salah kabeh bocah iki benar oh wis kari blem dongol Fir'aun cengkeweng blem Abu Jahal blem abis golongne abu-abuan ki ora ditakoni kesuwen iya kan nah sing perlu ditakoni kan rombongan kieu sing lipati jelas dongol bocah tangkil ora harap dianjingakan mengeraka ilok sujud bocah ki iya kan ndak iya hari dianjingakan mengsuarga yang bagian sujud adu jago ngeslotek beli mari bocah akhirnya di situ dibutuhkan timbangan maka ditimbang amal perbuatane endi kang akeh begitu ditimbang amal bagusnya ternyata luwih akeh pirang kintal wis aja kintalan padu kacak seon giliung sampeyan bener langsung dicak salaman selamat surga tempat jadi wong beli kudu bener kabeh wis apa jakam wah kita kan jak tukang main tukang wis bengen kader sampeyan beli bener kuwi kader benar minggu mau bulan mau tahun sukiki nah ini dimulainya lele bakal sukiki ya, makanya beli kudu bener kabeh kader kone ditimbang karena memang semuanya itu Allah yang buat. Kadang-kadang kita mau kekuatan ini kekuatan Allah kebaikan itu milik Allah bakal kejahatan oleh gawene siapa ya itu kan setan nah ya wis bakal kejahatan sing gawe setan kebaikan sing gawe Gusti bareng kejahatane luwih akeh berarti Gusti Allah kalah konon enggak bisa dua-duanya oleh gawene Gusti Allah Gusti Allah ku sangil mikiraken wis beli mancing Gusti Allah yang sing nyiptakaken maling Gusti Allah ya tapi maling je haram ya jelas haram ngajemaning pun ustad kiai sing nyolonge orang ngerasa bener ora bener tapi anda kan gak pernah sadar gara-gara ana maling akhirnya muncul pekerjaan halal yang baru mas aja kan bisa nih ana pekerjaan sing ngarane satpam gua witi ana maling terus lamun laka maling ana satpam beli ngapain di satpam laka maling laka Kini membekan dasar pam kita berapa ribu manusia Allah memberikan dia kan ruang makan dari pegawaian singarane maling
Udah kanda satpam durung kanda pabrik gembok gitu. Anaknya pabrik gembok, pabrik kunci, CCTV, iya kan, berantas dan lain-lain dari perbuatan singarane. Makanya aja sengit temen-temen, singarane menusa, salah mangsa burung. Yang kadang-kadang menusanya kita ngomong bokat salah, bokat itu sing bloli salah, nabi karo wali, hari potongan kun salah mangsa burung. Iya, jadi jangan pernah sambut salah. Ayo gula lan panjenengan sami, kejar ibadah gula lan panjenengan sami. Tajuk imame durung teka, kongkon imame emong bokat salah, salah mangsa burung. Gus kari kerutuk peng imami bakal ka imame. Halo, rungo, emong ini lah itu wis kari kerutuk metu ngarep. Empatnya kaya ora payu, sing kudu pasek sing mau mondok. Hari mondok mau orang mondok orang apa sing penting nyungsep bragak. Ya tapi kan dalam sholat kan jelas ya Kang, la sholat liman la fatihatalah. Sholatnya ora bener baka fatihahnya ora aja kanda ning wong sing ora mondok mah tutup gini kandane sing bocah lagi diwuruk mungkin 40 35 nembe nyungsep fatihah pasek dalan sing endi. Nah jeboro Fatihah ulang wuruki santri umur 40-50 dau kongkon muni Allahu Akbar 3 bulan. Allahu Akbar 3 bulan. Bisa alhamdulillah lah kasih peta. 3 bulan kongkon muni Allahu Akbar. Allah Ganti sijine Allah awal encang priwin enggak kemungkinan. Terus begitu kita nih beli teka terus membaca Fatihah malang kadang yang orang mondok orang apa nguntung anak sing imam saja rebel masa Fatihah robil ngalamin ya daripada orang alam ngalamin masih mending sing ngalamin. Ya kenapa? Karena dalam sebuah perintah itu yang pertama dan utama apa? Jalanaken. Adapun bener atau beline engkok malaikat raqib atid sing nyatet. Jadi ini ruwet kan yang pada melu nyatet ning kono. Salat ora sah, ora diterima, sing nerima bapak tuan iki ning kanane. Sing penting nyong sedikit. Ya, kita ora bisa lah ka wong ujug-ujug temu bisa bae kok. Bisa nih bisa, apa belajar. Teka ning tajuk. Lu jampine jangan bukan kudu ana niat. Wis kari tekerep sirep sedakep jampine kita bujare wong ning ngarep sedakep krekek. Kana ngadeg melu ngadeg kana ruku melu ruku waya ruku sing diwaca apa ini subhanallah mah bisa kan bisa aja subhanallah ping pira setangine imam aja ditungi maning pegel kono wis bakat imame tangi sami Allahu liman hamid wis tangi kono wis ana sing nyatet kaderka masalah dipait ping telu kono ndak usah pisan imam wis tangi nutugaken kari gudag-gudagan konene. Yes, begitu rokok subhanallah imam sami Allah lu wis melu sami Allah bacane apa wis kari subhanallah oli jangan serok siapa sing loli iki ribut ayo oke. Iya bagi wong sing ora belajar ora wis sing penting yung sedikit menjalanaken dikit bakal beli bisa ayat-ayat Al-Quran kan cukup dengan zikir karena aqimis sholat lidzikri dirikan sholat itu untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ya yang penting yung sebeiku syarat rukun yang kau bari melaku ketemu suwe-suwe nih ya syaratnya siji sing sering ngembul orang ngembul ya priwen bisanya lu supaya apa ya Kang? Supaya uripe gula lan panjenengan sami bisa berbahagia dengan hal-hal yang positif. Duh, kenapa? Karena rata-rata orang yang melakukan kemaksiatan itu adalah orang yang mencari kebahagiaan. Dia tidak menemukan kebahagiaannya di sini, akhirnya luruh bahagia mengdiskotik. Benar? Iya, jadi memang tempat karaoke nonton kino. Dia cari apa? Bahagia. Gak bakal sampean bisa bahagia karo ngopi bareng yang ngapain aduh.
Nah, masalah ini masalahnya kula lan panjenengan sami tidak pernah melatih diri berbahagia dengan hal-hal yang sederhana. Jadi bahagia ku angel banget, orang angel bakal wong Islam. Wong Islam ku bisa bahagia cukup ngerongokna suara. Mas saja ngesok bokat beli ngantel. Kapan? Nalikane bulan Ramadan. Sampian puasa? Puasa, ya sing puasa. Beli ya beli, menang. Ya, begitu sampeyan puasa ning bulan Ramadan sing awit esuk sampai tekang sore ora mangan ora nginung, benar? Begitu aya sore ana suara ning masjid atau ning tajud Allahu Akbar Allahu Akbar adzan maghrib, bahagia belum? Jadi bahagia aku gampang beli sih. Cuma kenapa beli bisa bahagia? Karena kamu terlalu banyak memberikan syarat untuk bahagia itu. Kita mau bahagia bakal panennya dadi. Beli dadi yang jelek hitam banget. Iya kan? Kita terlalu banyak memberikan syarat terhadap bahagia. Bakal motor anyar bahagia. Yakinlah bahwa durasi kesengsaraan hidupmu itu lebih panjang daripada durasi kebahagiaan. Bahagia itu cuma sementara, sedelat. Buat dengan terus rasakan. Sampian pengen tuku motor, akhirnya nabung, kuat tuku motor. Motor teka, bahagia beli. Pirang dina. Orang hitungan bulan gue motor bahagia. Pirang dina. Seminggu, benar, motor mupeng-mupeng, bahagia duwe, berapa hari kebahagiaan? Seminggu, mana kakek nih kari sengsarane bae itu. Wah ya bengi kudu ngancinaken, belok kudu dibasuh, bensin entok kudu diisi, nggak tahun memperpanjang. Halo, mana yang lebih lama, bahagianya atau sengsaranya? Sengsara. Sok dalam kehidupan apapun, bahagia tuh sebentar. Durung duwe pasangan, akhirnya pengen duwe pasangan. Begitu ketemu karo pasangannya menikah, bahagia beli bu. Bahagia pirang dina. Segini ngelus dada, ilong loh, tiwas tekawin, males banget laki. Jadi durasi kebahagiaan dalam kehidupan itu sempit, makanya pandai-pandailah kita menciptakan kebahagiaan untuk diri kita. Buktinya kerungu suara bahagia. Kono ngomong Islam itu agama yang membawamu bahagia, pret sirane perengat-perengut bae. Ya ayo dong buktikan kalau Islam itu bisa membuat kita bahagia. Makanya aja gampang merengute, tangi turu alhamdulillah. Hadapi kehidupan ini dengan nyaman, masih bisa mangan, masih bisa nginum. Wis berat sampeyan. Donet lah, dawa sampian bakal mangan masih doyan, nginum masih doyan, masih dawa umure. Benar. Tapi bakal mangan wis didulangi, nginum dikecelakna gelis. Dari situ saja kita harus bisa berbahagia ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Kita masih dipai waras, masih dipai sehat, sekalipun ora duwe apa-apa kita ora susah berobat. Makanya bersyukur sampeyan sing dadi wong melarat. Alhamdulillah. Anda adalah orang-orang yang hebat. Melarat hebat lah ya iya wah. Sing dibeli hebat sampeyan hidup dalam kesengsaraan tapi masih punya kekuatan kesabaran. Beli metu saking ajaran agama Islam. Hebat enggak? Hebat. Maka lanjutkan kehebatanmu itu. Melarat bae diarani lah ya sampeyan sing hebat sing mau tanggung gayae wah. Lha sampeyan sing awit cilik kan melarat. Sekian umur pira? 55 aja Kang. Hebat enggak? 55 tahun kamu menjalani kemiskinan dengan sabar dan penuh kekuatan. Masa kari dela maning beli sabar? Oh mati-mati maning sampean. Itu bisa jadi mendapat bahagia. Itu kenapa? Karena bahagiamu itu hanya dalam angan-angan. Dalam kenyataannya yang belum tentu. Sampian dadi wong melarat mbayangakennya kan wong sugih sing bahagia. Apa pasti bakal wong sugih bahagia? Enggak lah. Malah wong sugih mah angel kongkon ngakak-ngakak. Jadi sing ngakak-ngakak itu melarat, bukan dengan suruh diteni pengikin itu. Sing mbujuni anteng melarat biasanya.
Lah ya iya sok sekian begitu tikus nyerang pari burata sing butek wong sugih ta wong larat. Sing larat butek beli. Ya diserang tikus jelas. Ya orang butek kan yo ora duwe sawah ora. Brebyok, udan bae, banjir, bingung beli wong larat. Sing butek kan wong sugih priwin tebare, priwin anu. Wong larat iku banjir jelas. Ngenang sing melarat dikit gitu. Supaya apa? Jangan pernah merasa sengsara. Yang namanya kebahagiaan itu nggak bergantung kaya dan miskin. Bahagia ya bahagia asal kamu mampu ya Bapak mampu mengolah hidup kita. Jadi bahagia itu dari mana? Dari pola pikir, pola hidup, pola makan. Bakal luwih sing telu kakien pola ruwet. Nah, ya iya pola pikirnya kita benahi karena kebahagiaan itu dari mana? Dari hati dan pikiran. Ketika hatimu tenang, pikiranmu jernih, hidupmu akan bahagia. Tumbangi rabi kaldina bahagia di sini bersyukur. Ya yang kadang-kadang manusia itu dadine muncul aliran-aliran keras itu kenapa? Karena engkau menginginkan Islam itu ideal banget, harus begini, harus begini, harus begini. Yang kenyataannya nggak bisa. Ya kita harus mengikuti Rasulullah ya bakal sanggup. Ketika Kanjeng Nabi ndawuhaken fankihul mar'ata li arba'in, nikahi perempuan itu 4 syaratnya. Ya kan? Siji li jamaliha, terus wali maliha, wali nasabiha, wali diniha. Luru wong wadon sing ayu, anake kaji, nasabe jelas, agamane kuat. Nemu sirane blesak melarat pisan kok. Kita masa gelem anake kaji. Makanya wis sopenana semati-mati ni dhewe kerapi kun. Bersyukur alhamdulillah. Yang kadang-kadang kita kan berangan-angan pengen duwe istri soleha, sing hafid Quran, sembayange salat, wiridan bae. Ketika sampean oli rabi model kayak kenen, blai murid bira. Blaine Kang. Begitu rabine sampean sembayange salat, wiridane salat, tahajude salat, baca Qur'ane salat. Hati-hati, sekali kamu berbohong, langit orek kuburan. Benar? Mana bersyukur duwe rabi karepe dhewe. Ya napa yang bebudi bodoh bae ora mandi nyupatane kok. Ya. Nyupatane lha kene beli gelem motor ya urip bae. Ya karep pada bae karo petane sih ora. Maka wis bersyukur duwe rabi pun ku alhamdulillah. Sopenana bae semati-matine dhewe. Ya kadang-kadang kula lan panjenengan mikir rabi kok bingung banget bingung elepan di tunggal dina aja kang ngamuk bae sewot bae bersyukur. Maka rabi ngamuk sewot kok berarti duitnya utuh sampean. Benar? Berbahagia alhamdulillah menghadapi apa saja kalau pikiranmu cerdas mampu memposisikan yang damai kok. Wong wadon junggal dina njaluk duitnya bersyukur bahkan njaluk kening sampe. Kenapa? Berarti dia tepat sasaran. Keguayang lamun njaluk kening wong lanang sejen apa beli ruwet. Nah begitu beli duit ya wis priwin yang langka aja duit dumbangi ya wis pantes sih duit orang upai beras beli iya nah iya terus ngumbangi ya wis alhamdulillah sing dumbangi awake kita wayang lamun tangga mubeng sing dumbang apa beli kita sing dadi lakine sing ruwet maka wong wadon ngumbangi kita bersyukur alhamdulillah beras entok duit entok wong wadon ngamuk wong lanang apa karepe dhewe ora bisa napakai ora menengah rongokna wis terus bersyukur alhamdulillah ya Allah ternyata rabi sing tekawin ki normal Gusti maksud bakal wong duwite langka berase langka terus ngamuk normal lho Bu normal ora normal. Keguayang sampeyan duwe rabi beras entok, duwite entok. Terus rabi nirane cengar. Hati-hati ora normal rabi kaya ngono. Jadi bakal masih ngamuk bersyukur itu normal. Alhamdulillah. Ya dari mana itu terjadi? Ketika kamu yakin semua itu diatur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala termasuk ngamuke rabine sampeyan kan diatur ning Gusti Allah.
Ngongkon ngamuk ning awake sampeyan membari apa? Bari semangat kan mulai. Ternyata utas diamuk masih kayak konon bae ya wis kok gak pegel dhewe. Nah, makanya wis bersyukur Pak. Alhamdulillah melihat itu sebagai makhluk Allah Subhanahu wa taala adem hati. Maka sing dideleng makhluknya Gusti. Jadi ini dugal kan sampean melihat itu sebagai istri. Istri itu adalah bawahan. Saya adalah atasan. Ketika istri ngelawan harga diri waya remek urip kaya ngono. Jadi lihat itu makhluk Allah. Begitu ngamuk-ngamuk yo bakal ndelenge rabi. Panas weteng. Tapi bakal ndelenge makhluk Gusti Allah gemuyu. Subhanallah ya Allah hebat banget sampean. Gawe makhluk model kayak kene iki. Bisa ngopeni anak, bisa betek, bisa ngamuk sing ngewite esuk tekang sore. Gusti, lamun gawean Cina remek baterainya. Dasarnya apa? Yang dasarnya satu, keyakinan gula alam panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala. Dari mana itu dimulai? Dari sujud. Ketika ngandel yakin Gusti Allah, terus beli galem sujud, ya iblis gak mau. Misalkan ya dengak bae bocokan. Karep digawene sing geni, ana beli genin deluk. Ana beli genin deluk. Ah wis pokoke sing dengak mangsa petaha. Lah ya iya, makanya bahkan dengak bae wis muka kang wadine kun. Lah ya iya, makanya wong tua bengen pesen ning anak untuk ya kan duwe ya ilmu pari, berupari tambah tua tambah deluk. Tapi nalikane anak pari tambah tua tambah dengak bener beli parikun bener beli dia pakakan kudu parikunku main diobar bae sampean bayoman baka pari tuan dengak itu gobar we cakang lamun menusa tua-tua masih dengak bae ki dipriwekna ya karena iblis digawe sing geni makane dengak Adam digawe sing makanya iblis beli gelem sujud ning Adam. Ya tapi juga ada sisi lain iblis kan dendam ning Adam. Kenapa? Karena iblis itu dulu pernah diangkat jadi panglima oleh Allah. Iblis itu dulunya ketua tim pansus. Kapan? Waktu zamane Jan Banujan. Jadi sedurunge Gusti Allah gawe Adam ki gawe makhluk arane Jan ki saya lawas karepe dhewe. Akhirnya bikin tim pansus untuk menghancurkan Banul Jan. Siapa yang mimpin? Iblis. Bantai Banul Jan yang iblis kukut kabeh. Ya kan? Bumi hanguskan Banul Jan. Candaki kabeh. Arep ningsor arep bandare ketik judi online iki ora. Ah judi online maning ditaneka. Judi online masih lembute bae sing dicandak bandare durung. Iya waktu iblis kukut kabeh sing sor tekang dhuwur abisi ning iblis digiring ning iblis ning tempat kang arane al-waqwaq. Lapor iblis, lapor Gusti, lapa tugas selesai. Seluruh Banul Jan saya bawa ke tempat yang namanya al-waqwaq. Kita pun setelah tak belati al-waqwaq itu ternyata negara dengan penuh kepulauan, banyak pulaunya. Ya ning kene kayane makun. Ya Indonesia itu kan negara dengan 17.000 pulau. Ya negara dengan 17.000 pulau. Loh, ya kayane ning wilayah ngene. Tapi sing jelas iblis laporan, Gusti selesai. Awis iblis selesai, berarti tugasmu sudah selesai. Akhirnya begitu iblis selesai menyelesaikan tugas memusnahkan Banul Jan, akhirnya Allah kasih info bahwa inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ada info Allah akan bikin khalifah di muka bumi. Iblis kan wis pede banget, siapa maning sing diangkat. Kita sing berjasa. Iya kan? Sing memusnahkan Banul Jan. Ternyata begitu pengangkatan khalifah, siapa yang diangkat? Makhluk baru yang namanya Adam. Dia merempeng iblis. Beli terima yang kita sih mau negeratak duduk.
Begitu aja diangkat bocah duwen sing nembe lahir, bocah wingi sore ngamuk iblis. Makanya kejadian model kayak kene iblis sakilun sing ngawit bengen. Wong sing ruwet-ruwet ku sapa ya maune sing mau melu beratak beruntung. Tim sukses satunya kubu, waya kubune dadi ora diangkat apa-apa. Ngamuk beli bocah kubu. Ya kita mah cerita iblis model kayak konon. Iya dadi sing ngawit bengene kan. Tiwas kitok beratak brutuk, gin siap. Waya dadi RT beli, yang ngamuk beli iblis. Iya dah iblis ki pengen dadi RT ning alam dunia, ternyata sing diangkat Adam. Wis karuan lagi dugal-dugale lagi panas-panase kongkon sujud pisan. Ya beli bae Gusti kongkon sujud. Masih hebat gak kita karo Adam kan konon ora. Ya iblis. Ini aja heran manusia model kayak konon terus ngawit bengen. Maksudnya aja kan, ya sejarah itu berulang-ulang. Zamane Nabi Muhammad, siapa yang pertama kali memproklamirkan ini Nabi akhir zaman? Siapa pendukung Nabi Muhammad awal-awal? NU, Muhammadiyah, yang durung anak apa mani PKS nembe lahir. Siapa yang menyatakan ini Nabi akhir zaman? Yahudi Nasrani, bener loh. Ya kan sing Nabi cilik, pendeta Nasrani, pendeta Yahudi yakin ini Nabi akhir zaman. Siapa yang menyuarakan Nabi akhir zaman? Yahudi Nasrani. Tapi begitu Nabi Muhammad diangkat jadi Rasul, siapa musuhnya? Musuh yang paling berat itu Yahudi dan Nasrani. Dan itu terus sampai tekan akhir zaman. Siapa musuh kuwu sing paling berat? Dudu lawan politik bengen, pendukungnya bengen sing ora didadekaken apa-apa, malang kadak kisrok bocah dulu. Dihajar pendukungnya bengen iki. Dijurna beruwet, kongkon nyocok ngalor digawang idul kabeh. Ya kenapa ya ini ke sebuah keniscayaan yang namanya sejarah itu berulang. Wa tilkal amsalu nudawiluha linas. Perumpamaan itu kata Allah aku putar ulang lagi. Ya muter-muter uniku. Saking ora titen begitu. Ya Indonesia. Yang Indonesia tuh ketika dihitung dari kerajaan besar di Indonesia, di tanah Jawa, kerajaan besar itu kan Singosari. Benar? Ya kan setelah runtuhnya Kediri munculnya Singosari. Dari mana cikal bakal Singosari itu kan dari Tumapel. Ya kan zamannya siapa? Zamannya Tunggul Ametung. Waktu kuwen Tunggul Ametung punya orang kepercayaan singarane Ken Arok. Akhirnya lawas ganti kepercayaan. Ken Arok pengen ganti Tunggul Ametung, maka Ken Arok melakukan kudeta, pesen keris ning Empu sing hebat arane Empu Gandring. Iya kan? Keris Empu Gandring untuk apa? Membunuh Tunggul Ametung. Akhirnya Tunggul Ametung mati. Sing dadi raja Ken Arok. Anaknya Tunggul Ametung aku ngerti. Oh ternyata si mati ini bapak ku Ken Arok. Dendam beli. Dendam. Akhirnya anaknya Tunggul Ametung jokot kerisi Ken Arok membunuh Ken Arok. Ken Arok mati. Sing dadi raja siapa? Anaknya Tunggul Ametung. Anaknya Tunggul Ametung dadi raja. Siapa yang menghancurkannya? Siapa? Toh Jaya, anaknya Ken Arok. Kalah Tohpati dilawan Toh Jaya. Tumbang Tohpati, anaknya Ken Arok jadi Tok. Lihat Indonesia. Siapa presiden pertama? Soekarno. Kan dia punya kepercayaan. Siapa? Soeharto. Siapa yang menggulingkan dengan desus-desus G35 SPK? 1965 Potel beli Soekarno. Potel turun Super Semar yang sampai hari ini belum jelas. Akhirnya tumbang Soekarno. Siapa gantinya? Soeharto. 35 tahun ganti presiden Indonesia. 32 tahun. Iya kan? Siapa yang meruntuhkan Soeharto? Munculnya bendera merah dengan lambang moncong putih. Siapa sing mimpin? Anaknya siapa? Soekarno. Potel kan Soeharto sing jadi presiden setelah B.J. Habibie, Gus Dur, sing dongol Megawati. Anaknya siapa? Soekarno.
Begitu Megawati dadi presiden, nang sapa kalae Susilo Bambang Yudhoyono, anak buahnya siapa? Soeharto. Susilo Bambang Yudhoyono dadi presiden 2 periode. Siapa yang mengalahkan Susilo Bambang Yudhoyono? Jokowi. Anak buahnya siapa? Mega. Jokowi jadi presiden, siapa kian ganti? Mantune siapa? Watilkal amsalu nudawilu halinnas. Perumpamaan itu aku putar ulang. Oh wis mu bengi makonon-konon iku. Ki buyut mampu. Iya kan? Mengsor. Beli bener maning, konene muncul maning. Nah iya, wis mulai zaman sekian wong ado karo Gusti Allah. Begitu manusia beli gelem sujud ado karo Gusti Allah, apa yang Allah nyatakan? Baka manusia ado karo isun beli gelem nyebut isun cek dunya urusan dewek. Karena perangsane kan bisa dewek sampeyan. Sawah-sawah kita sing banyoni kita sing ngoreyani kita ya wis roh jare Gusti Allah. Kono sing bisa wis ditekakaken wis bocah monyong. Pragak niki. Ayo serok jare bisa dewek. Ya itulah Allah Subhanahu wa ta'ala. Gusti Allah bakal ngeleceh manusia beli tanggung-tanggung. Ya kan zamane Raja Namrud, raja sing paling blaga nantang Tuhannya Ibrahim. Mana Tuhanmu Ibrahim? Gusti Allah mateni Raja Namrud, orang ngirim malaikat terlalu hebat. Mati nang malaikat digulak ora hebat. Apa maning ngirim aling dharma? Wah ora. Siapa sing ngalahkan Raja Namrud? Gusti Allah ngirim laler sing suwiwine potel siji malah. Apa beli dilelece Namrud? Kalah karo laler-laler bae. Mancing bang cungur digrogoti kabeh, andas digandor-gendoraken. Terhina banget. Termasuk manusia bang wis ado karo Gusti Allah. Hina banget hidupnya. Brayak gruyuk kratak rutuk tengeng wong lima simbun dengan di Jakarta. Halo, hina banget hidupnya. Yung sinarane gajah, buru gajah. Mangannya cukup beli sekintal. Beli cukup, 2 kintal, 3 kintal gajah sekali mangan. Tapi bakal bengi juga turu gajah. Kanda gajah kita mah. Lah maksudnya jangan. Nah maka ketika manusia tidak tunduk dan tidak nurut dengan aturan Allah Subhanahu wa taala, yakin hidupmu tidak akan pernah terhormat. Kamu akan terhina. Loh, selagi ini manusia orang nganggo aturane Gusti Allah. Apa jare Gusti Allah? Ulaika humul an'am. Mereka itu satuan jare Gusti Allah. An'am ku apa? An'am kuning bahasa Arab satuan sing goblok ku an'am. Baka sing cerdas bahasa Arab as-siba. Baka daba berarti binatang melata. Baka wuhus tukang jantra. Beda bahasa Arab. Baka an'am ku satuan goblok bisa rombongannya kebo, wedus. Ya kan nang goblok ya sih dituntun bocah cilik we nurut. Maka diarane an'am. Jadi anune mah iya sih ari satuan sing gede mah bisa tunduk ning manusia. Arab an'am, Arab siba itu bisa ditundukkan manusia. Sing gede-gede, sing lembut, sing angel. Satuan kita makan jaga gini. Ya kan wedus bisa dingo. Aja tingkat wedus macan binurutnya manusia. Benar. Sing gede-gede mah bisa nurut. Sing lembut, sing angel. Serongana beli ning kene wong ternak lamuk. Angel diruse bocah kudu. Daripada baik manusia garis sing gede-gede makan diatur sing lembut sing angel ngatur. Ya bupati, camat, bubu masih bisa diatur. Serok sing RTB keduduk angel ngatur. Kongkon ngalor ngidul bocah kuwen. Ya apa maning ketika wonge beli gelem ngibadah ning Gusti Allah. Maka Syekh Pati dalam urusan sholat kan ngandikannya kan apa? Sholat itu lir kaya dene manusia, lir kaya dene makhluk hidup. Ya kan? Syarat kaya uripe, rukun kaya andase. Sok ning Anatul Talibin. Kula mengajeni kana bari nembang Syekh Pati ngandika sembayang kaya manusia
Syekh Fakih ngandika sembayang kaya menusa syarat kaya uripe rukun kaya andase syarat kaya uripe rukun kaya singarane salat iku lir kaya dene makhluk hidup syarat iku ibarat uripe rukun ibarat endase syaratnya salat ya jelas kan Islam balik akale anak ora ketekanan headlan nipas ya kan ngadep ning ya kan syarat hukum lengkap beli syaratnya lengkap Islam balik akale anak ya waras kabeh tapi salat iku wajib iya wajib bagi sing waras makanya boleh jangan tidak salat boleh syaratnya apa dana sih udah maka jadi wong edan ora wajib ora apa salat wajib salat iku wong waras bakal ngerasa waras sembahyang ya kan Islam balik akali anak waras istilahnya kan orang hedoran ini pas wong lanang beli nih pas berarti urip syaratnya lengkap berarti dia hidup rukunnya niat takbirat apa ngadeg takbiratul dilakoni beli berarti urip tapi lakan dasar emang ada zakang makhluk hidup sing urip belakang dasar anak contohnya buru beli yuyu anan dasar ya makanya kan suruh ditenana sifat yuyu kepiting rajungan empet wideng bakal madepeng ngulon makanya ngalor bocah kuno yuyu kanda yuyu kita makini pas sampeyan tersinggung maning konen itu iya yuyu ku bakal ada pengulon mangkatnya bakal beli ngalor yang idul bocah kuno bakal ada pengidul ya mangkatnya bakal beli ngetan yang yuyu kuno nah makanya bak menusa beli tunduk ning aturannya Allah Subhanahu wa taala hidupmu akan dihinakan ulaika humul an'am biasanya diarani satuan bisa masa aja kang menusa bakal beli nganggo aturan Gusti Allah diarani satuan contoh aja kan contoh ana wong lanang karo wong wadon uripe bareng seumah tapi beli kawinan arane kumpul satuan itu kenapa orang nurut ning aturane Gusti Allah serok sing ngundang lebih ngundang naib wali saksi terus ijab kabul bareng seumah kumpul kebo beli kenapa diarani kumpul kebo karena orang nganggo aturane Gusti Allah wong gagah ganteng hebat bakal nguyu ngadeg ya kayak jaran satuan duduk bocah wadon cantik ayu sore dangdan plesat mangkat balik esok sore dangdan plesat diskotik balik esok arane kumpul-kumpul satuan duduk satuan bocah nom meninggal wadon dikawin membeli arane buaya satuan duduk satuan pokoknya bakal beli nganggo aturan Gusti Allah diarani satuan wong sugih ngutangaken duit 1 juta balik 2 juta 2 juta balik 3 juta 4 juta balik 5 juta arane lintah satuan gitu pokoknya bakal beli nganggo aturan Gusti Allah satuan sampean ulaika humul an'am balhum adol satuan lebih mulia ketimbang manusia bayangin masa jekang sok bokat beli ngantuk nyatanya satuan lu mulia wis aja jadwal gambar apa uang tas satuan delengen Pak botol gambare satuan tapi ning jerone banyu putih dinunge adem nyes enak bisa kanggo obat malah ana botol gambare wong tua jenggoten dinunge blenger iya satuan duwe mulia satuan gambar beruang ternyata ning jerone susu minuman sehat menyegarkan bener malah ana botol gambare topi miring dinunging gejluk jorok pokoknya bakal beli nggo aturane Gusti Allah hidupmu akan terhina maka mulai dari sujudmu di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala makanya iblis makhluk sing dipendu ning Gusti Allah kenapa beli gelem sujud ning hadapane Allah Subhanahu wa ta'ala beli gelem nurut ning Gusti Allah beli gelem sujud ning adab
Makane sengsara uripe, blabak blubuk, punya kekuatan angger beli wani nglawan sampeyan sing para karo Gusti Allah. Pila saktine iblis, mangsa wani anak wong sembayang sok. Loh kenapa Jakar? Ya kan iblis luruh batur mengenerak. Sampeyan sembayang Allahu Akbar, tekak iblis, mati mendi? Surga atau neraka? Surga ya kan tekor iblis. Ora uli batur, makanya kayak iblis nekak wong sembahyang. Sekalipun iblis paling sengit di wong salat, bener? Iblis paling sengit di wong dermawan, tukang sodako, ya kan buah wening yatim, nyatu, wani iblis nekak. Gentar wak, swarga kon ini, yang ora uli batur. Ya kan, makanya bakal wong salatnya solot, sedekah lah cat, mangsa ngara diganggu setan, lamun medit ya empuh. Ya survei waktu tenana, bakal wong boral sembayang itu memang sangat arah keranjingan jin. Tapi bakal wong bedit dipokat, kelenger maning kelenger. Cita-cita yang aturan agama Allah Subhanahu Wa Taala itu untuk apa? Untuk menjadikan manusia itu diangkat derajat kehidupannya. Tunggu wong bakal semakin banyak aturan berarti derajatnya itu tinggi. Masa jangan sok. Sampian RTB itu lah aturan. Pemilu harapan geratak harap berutuk tuh jaren. Tapi begitu tadi kuwu dia kena aturan, nggak boleh ikut kampanye. Jadi orang tuh semakin banyak aturan itu menunjukkan semakin tinggi derajatnya. Ngono mah diatur kok si angel temen ning Islam. Kin bloli waya remek awake. Dia kenapa? Ya karena memang apa ada di dunia ini hidup yang tanpa aturan. Semuanya pakai aturan. Aja maning kuning kebagusan sampeyan gawe jahat ke anak aturannya bi. Sampeyan meng tempat karaoke gawe duitnya saya ketel sini tua serok boleh. Ini aturan bukan? Aturan. Kenapa begitu diatur dalam kemaksiatan kamu nurut saja, tapi begitu diatur ning Gusti Allah kamu merasa repot. Gusti Allah ngatur bukan go sampeyan. Gusti Allah wallahu ghaniyun hamid. Gusti Allah wis ora butuh apa-apa. Buat nandel serok setanggil lah kasih sembahyang apa Gusti Allah butuh. Ora lagi mutek ya apa kok digejok be prakak wis gawe maning Gusti orang elora. Itu Gusti Allah merintahkan sholat, merintahkan zakat, merintahkan puasa. Untuk siapa? Untuk kebaikan kita sendiri. Mungkin lakoni sholat supaya apa? Supaya hidupmu dinamis, kamu mampu mengatur waktu. Uang bakal sholatnya ajek, yakin rezekinya jejek. Kenapa rezekinya beli jejek? Karena sholatnya beli ajek. Masa jangan sok sampian kerja apa? Bakal sholatnya ajek, yakin jejek rezekinya. Sampian jadi karyawan. Kang ini yang wong Islam subuh. Peragat subuh siap-siap setengah 6 wis mangkat kantor durung ana sapa-sapa diberseni iya kan bose weruh eman beli tadi kopi sebenarnya itu orang sisa tuku bakal pengen ngopi ngemet karena biar saya yang bayar rokoknya ambil iya kan di eman beli karyawan kayak gini kenapa mangkat esuk sampian subuh beli apa beli tangi setengah 8 uang mulai pada kerja nembek glek nuk tekang kana beli gage menggawe ngopi dikit yung kongkon si majikan beli medial dalam bocak ini iya yang rumusnya jelas untuk kita manusia kongkon zakat kongkon sodako untuk siapa? Ya, itu kan jaring pengaman sosial kehidupan sampeyan dadi wong sugih zakate metu sedekah metu tanggane sing larang disiap ngrewang bener. Habis rok sing sugih medit, ya beli kiyeng rewangane. Sok bakat beli ngantel. Sampeyan mangana tangga lara nah. Bawa mobil kita dirawat ya bisa jepeng sini maning. Iya kan? Ana wong beli mangannya di beras aja utang karo kita. Sok siap beli tangga ning rewang. Siap yang borak. Habis rok sugih zakat beli sedekah ora ilek wae karo tangga batur kiyeng rewangane. Remek surah buburannya. Tapi bakal sampiane loman sok kerepotan apa? Lagi mepe pari, jogote kliyeng mendung.
arepan grigis tangga ora diundang grutuk kabeh. Sing orang da anake dipeluk balik ika rewangana bapak haji. Ora bakal kebelanjane njaluke mono, bener? Kenapa? Moral. Berarti kanggo siapa zakate kita? Kanggo dhewe. Tapi surok sing sugih medhit kucrit merkiwit kutile ning. Hei, kita ne mantep nyerudut bae manungku. Iya kan? Sok begitu duwe kerepotan, ki ngrewangane. Lagi mepe pari jakate mendung, tanggane bar. Ayo ya beli. Ana liwat klek-klek. Wan rewengane ora ji, boyoke lagi kumatra. So. Jadi zakatmu untuk siapa? Kembali kepada dirimu sendiri sebagai jaring pengaman sosial. Hartamu yang banyak dijaga oleh tetanggamu sendiri. Nang sampiane boral, sok. Sampiane loman. Ana maling akal di lapang, brutok-brutok, tanggane weruh. Aduh, maling. Nyolong omahe, gua kaji. Ketak beli maling. Ketak plapak buruan ga. Beli sanggup dhewean celuk ngolu, metu kabeh. Kenapa? Kajine loman. Serok kajine medhit. Lawange lagi diakali, tanggane weruh dengok. Endot tuman sira. Ayo ya beli serok. Aja boro nembe krungu, maling gawa kandek papakan, nyolong ning endi? Ngono, singoki benere bapakku. Jadi yang sesungguhnya apa yang Allah perintahkan itu bukan untuk siapa-siapa, untuk kebaikan manusia itu sendiri. Makanya sangat rugi ketika kita semuanya tidak anut dan tidak nurut kepada aturan Allah. Daya iyong aturane Gusti Allah tu subhanallah, ndadekaken awak adem, pikiran adem. Lho kenapa? Ya karena yakin semua sudah diatur oleh Allah. Ngrejekine kita ning tangane Gusti Allah. Kita ngomong mungkin nyeletuk, yo bagian rezeki ning tangane Gusti Allah kaya ngangger bakal ora molak ora mangan. Benar? Yakin? Oke, kita takon, awit kapan sampeyan bisa mola? Ayo jawab. Ayo jawab. Oh sing awit cilik ya kan iya ning tangkil menembe celetet gawis bisa nglektor konon. Nyemengit jawaban ngomongan. Jebral lahir ning alam dunya, sing arane manusia bisa mola durung. Ana rezekine beli. Jare bakal beli mola beli mana? Wong tuane apa? Sampian duwe bayi akeh wong ngirim, berarti rezekine siapa? Lamun iya rezekine sampian buktine kilaka bayi laka sing ngirim. Yang ulu gak rezeki karo manusia. Ulu rezeki sampian durung tekan kene wisana alam dunya apa wisana bumi, wisana wiwitan, wisana gedang, wisana wis disiapaken rezekine. Ulun di sampian teka mene karo panitia bunteli jabur, Surok. Ulu panitia bunteli berarti ulu rezeki kita ulu kita. Ulu rezeki. Ya punten sing beli kebagian. Ya berarti kan durung rezeki ini. Panitia wis nyiapaken rezeki. Iya kan? Tapi kenapa aja kan enggak permasalahan nih sampeyan ngemet rezeki ini caranya bagaimana? Bakal ngalap rezeki ini nggo pacul 1.000. Benar? Bahkan ngemete karo tanda tangan bagian sebulan sepisan jut. Makane bakal pengen oli akhir rezeki ya parek beli karo sing duwe rezeki. Ngono mah pengen rezeki ji ado karo sing duwe rezeki. Yang ngaco. Mbayang beli, puasa beli, mola ya katik pengen sugih kedik ke bocah kuku. Yung ning kene yung jelas bakal pengen sugi apa aja ngomongnya sembahyang sing salat, wiridane sing salat, puasane sing salat, menggawene bener. Weruh ngerti dilakoni beli. Yangil kandhane. Pengen sugi, menggawe beli. Mbayang, puasa, wiridan, yakine wong pengen sugi ta wong ngayal sugi. Nah, iya sebenarnya rumus sugi orang, nguruyung sugi kersane Gusti Allah.
mencungkel mali ke melarat baik. Ya terus sekali bersyukur be alhamdulillah. Malah enak jadi wong melarat ora pati berat urip. Wong ana acara makenenan, terus wong melarat beli patung di sengiti beli. Ya orang boro-boro ke patung wong pun macam mangan be langka wis entak ora. Iya kan? Anu wis, wis segegera tangkil, melok blawong, ora nyumbang maklumi kabeh wong melarat. Wis rok diganjar sugih. Parek di assalamualaikum waalaikumsalam. Lupa ye sekat bak beli keker rok japak kene. Sugih kemedit disirahun. Iya? Makan wis melarat bae beli nyumbang ora masalah wong melarat. Ya karena jadi wong sugih ku berat nyumbang sedikit salah. Iya kan? Orang nyumbang apa maning, nyumbang akeh. Wis aja mupok panitia. Tenda pira, panggung pira, tak tanggung kita. Kadang-kadang orang bahagia orang apa kau si sombong teman. Iya kan? Berat jadi wong sugih. Makanya wis melarat bae. Adem. Ora patung ora apa wis minta aja mun ora patung wong sing penting ngrewangi aja konen. Iya kan? Daya iya berat dadi wong sugih. Sampeyan wong melarat ora wajib zakat ora apa. Wong sugih iya zakat. Wong melarat lamun ningon-ningon, mangsa ngingu sapi, mangsa ngingu wedhus, paling ngingu ayam. Bener? Sampeyan ngingu ayam 10, diopeni sing ngawit pitik sampai tekan gede. Ayam wis gede-gede. Kiai ini sampeyan sing pengen dikane pondok lah. Silaturahmi mengumah, menghormati kiai, wani nyembelih ayam siji. Oh aja siji kang loro kasihan ya iya yang ngingune ayam, serok ngingune sapi. Apa? Ayo serok ngomong apa serok? Ngingu sapi 10, kiai ini dolan, wani nyangoni sapi siji. Wis makane wis melarat bae kok wis. Berat dadi wong sugih. Ya, tapi yang tetap bersyukur semelarat-melarat dari kita wong takil masih sujud menghadapani Allah Subhanahu. Alhamdulillah masih ada harapan. Masih ada harapan. Jadi melarat tetap bahagia. Ojo pun Gusti kula ku blenak sengsara ning alam dunya ora apa-apa. Asal kene swarga udah kamplengi pisan tekan kada sok. Ya kenapa? Kalau kamu merasa sengsara, merasa hina di dunia ini, kenapa? Berarti kamu tidak pernah terima dengan apa yang Allah berikan. Itu sekali terima, santai. Terus sing sugih, uripe mangane mung sepiring. Mana wong sugih sing mangane sekintal sedina. Lah apa dhewe karo sampeyan sing berhasil mengana seperapat kandak. Tenang. Ya beli. Tenang. Terus ya bakal wong melarat subhanallah. Gusti Allah rukun melarat. Maka dikai peralatan dengan kemelaratannya. Bayi cangkem pawon, bulu bengawan, weteng segara. Makanya gelah keberajat tuh mama ning cangkem kun Gusti. Beda karo cangkem sugih, priayi banget. Salah mangan lho mencret diten. Sak diten. Gusti Allah bocah ki melarat. Makanya ngelega apa bae lakas nyengkal. Iya kan? Ya iya. Wah korban daging apa ya puput bocokun. Iya makanya anak wong takon saja bagusnya korbanku sapi tapi dia wedhus. Doa apa? Malaikat Jibril ganteni Nabi Ismail ki karo wedhus berarti kan bagus wedhus. Namun bagus sapi apa susah sih Jibril gawa sapi. Tapi jeneng desane kula ku jekang akeh wong ora mangan daging wedhus aja durusi sugih berarti kunku. Karena bakal wong larat wis lak urusan arep wedhus arep sapi sing penting daging. Ya beli, Pak. Iya. Daging wedhus ngurung sintik ora ya bucekun. Lah ke darah tinggi lah ke kolesterol bakal wong larat. Bakal wong larat ora duwe darah tinggi, ora duwe kolesterol, ora duwe asam urat. Lho kenapa? Ya karena ora ilok dicek umur-umur. Daripada mau ngecekun ya Pak ya tuh beras nemen-nemen temen nggak kerasa blenger ya wis beliin mana makan penyakitnya mampir mono ngeper penyakit arep mampir iki kari penceloke Pak penyakit si jenis jamil arep mendi mono aja mono apa masa diobatan aja ngono balik. Makanya wong melarat lah kasih penyakit hebat-hebat. Masih orang tua karo mudun.
pegelinu, encok, ya ble, tenang lah, adur wudun lah, atau karo ambekan, alhamdulillah. Jadi berbahagialah, sekecil apapun yang Allah berikan, jadikan hidupmu bahagia. Kalau kamu sudah mampu berbahagia dengan kehidupanmu, maka nggak ada kesengsaraan. Dadine sengsara kenapa? Karena kitanya terlalu banyak keinginan, kesirian karo rezekine wong sijil. Dong bakal yakin rezeki gini Gusti Allah sing bagi yang urip wadem. Tangga arep oli BLT alhamdulillah bocah pun singoli, kita sing ora oli berarti dudu rezekine. Adem beli mikire. Adem. Mun tangga arep singoli, ya kun maning kuwen singoli. BLT kuwen, PKH kuwen. Kita mah bateng, iya, akhirnya kuwu sing disalahi. Jangan ya, karena Anda tidak yakin bahwa rezeki itu sing bagi Gusti. Buktine aja kan, buktine bakal wis rezekine mah. Usul beli apa beli, ditinggal turu, digedok belawang. Assalamualaikum, waalaikumsalam kreot. Anak apa JT, iki kartune, karin jokot. Usul beli, yang wis rezekine. Malah sing usul marok ning RT, marok mengkuwu, kawa meng kecamatan, usul kabupaten, ulang manine pos yang dudu rezeki. Makanya yakin sing bagi rezeki Gusti Allah. Maka aja ilok kesirian karo rezekine wong sampeyan uripe ndelengna wong sejen ya sesek botenge. Wis karuan wong melarat sing dipandeng wong sugih. Ya kongkon jebli klenger urip. Ndelonge TikTok, klambi bagus, tas bagus, tuku beli kuat. Sing kuat tuku tanggane, ya liop-liopan bae betul. Sing dideleng wong sugih, sing bakat tangi turu nginum kopi, jabure serabi, utut beli mari-mari. Dodoke mlangkring tumpang kaki, enak temen dadi wong. Mobile ning ngarep telu, motor duwe 8, omahe anak. Rabine belanja saben waktu, pengen apa bae pasti di non. Sayang cuma bisa nyawang tangga, sing lagi ketempelan. Sebaliknya si badan lakine pengangguran, aduh saben dina mangan. Mesti apal kabeh ning tembangan gini. Lah ya iya, jadi aturan Allah Subhanahu wa taala sujud kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala itu yang akan menjadi identitas kula lan panjenengan kami di hadapan Allah Subhanahu, dan itu yang akan menjadi paling berharga dalam hidup kita. Kita ditakdir menjadi orang yang pernah bersujud di hadapan Allah, itu sebuah anugerah besar dalam kehidupan. Alhamdulillah. Maka tingkatkan kapasitas sujud kita. Jangan hanya 5 waktu dalam sehari, tambahi tahajud sewaktu-waktu, duha sewaktu. Saya lebih suka dengan yang sewaktu-waktu. Bahwa sing nggal dina duha kalau Kanjeng Nabi meninggal dina duha. Kenapa Jaka? Yang saya takutkan satu, nyalakan duha. Duha 5 tahun orang sugi-sugi, duha apa? Makanya aja nemen-nemen perkara sunnah santai-santai Pak. Jangan sampai perkara sunnah itu mengalahkan wajib. Ya, waktu-waktu baik duha. Jadi lamun beli sugih ya pantes duhanya kita mujur menti. Kan kono kita kan sing salah. Maka kita nih duha terus angger marep kono sing disalahkan di duha. Makanya santai-santai Pak. Aja la ilaha illallah ya ajake aku. Kadang-kadang nahlilakan wong mati la ilaha illallah satu sih gelasakan enggak apa-apa. Wacane illallah satu subhanallah 40 kulhune selikur. Wacan ngamplong-ngamplong wae cabulan apa suto Allah illallah satu.
Iya tapi bagus bakal lagi dewekan. Bakal lagi jamaah mah ya aja ake selikur lah cukup konon orang. Lah ya iya bakal lagi dewekan ayo sok sing ake ka. Dadi bagus ya. Bakal lagi ake wong ake. Bakal ngimami surat kusabihu sama bakal dewekan inna atau nakal kausah. Dewek kan bayangnya kayak mancing jalan tol jengak jengik ya anu malah latihan juga sih karena masyarakat juga begitu mancing Ramadan kan subhanallah tangan kanggo wong sing imami kenapa? Karena jamaah kita begitu masuk Ramadan orang burati ngendi sing imame fase sing tumak nina kan sing latih mokonon maka paling gak sing trawe gelis ngendi. Ya akhirnya imam serba salah wacane anca kayak biasanya bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin serok ngimami trawe model kayak kenen nembe oli siji wis jawil sukiki majeng kene trawe suwe ayo ya beli serok yang ada tangga nih arep trawe arep ngendi trawe ngendi ning masjid aja pengikin sing imam ikun suwe sampai apa imam ning masjid siapa sing ngemput siapa sing kendok ayo ya beli ya iya nglatine go sing imam yang wacane Fatihah sampekan ya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Amin. Allahu akbar. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Laris. Ada aja kang lanang dermayu. Terkenal kok pemecah rekor dunia akhirat kayane maksudnya. Yang terawih 3 rakaat 7 menit. Korbannya kan kita. Loh kenapa? Ya kan kita sering metu Bang Japa. Akhirnya kan wong Subang Majalengka pada taman Ustaz, bener nggak di Indramayu ada terawih 7 menit? Iya, betul. Itu bagaimana? Tuh mana wis aja kakek ngomong cacakan gede. Bisa nggak 20 rakaat 7 menit? Wah nggak bisa ya wis berarti kalah 4 korban dua juta. Langsung dikit takbel menit naik jatah. Kenapa? 6 menit. Tahun mau 6 menit. Embu boka tahun gini 5 menit bocah. Ya itu bagi saja kan bagaimana bakal bisa nglakoni mah. Alhamdulillah. Dong sing ngarane manusa ku beda-beda. Ana wong bisa khusyuk bakal alon-alon. Ya kan yang sahabatnya Nabi ku subhanallah. Ana sing sembahyang kayak gila. Begitu banyak wudu. Ya kan kin masih kanda. Kun wis assalamualaikum. Itu sampean sahabatnya Nabi kenang apa sembahyangnya mekono? Apa jawabnya? Kamu tahu enggak? Setiap kita akan melakukan sholat, setan tuh mau mengganggu, bener beli? Nah, sedurungnya setan ganggu, kita nih istirahat kan cua setan. Iya semakanya, bakal wong bener mah, wis bener nang samuruh. Ya kan sekalipun yang dilakukan itu sama hasilnya tuh akan berbeda. Pada ndeleng organe ya beda. Kiai ndeleng organ karo bocah nom kene ndeleng organ sama enggak? Ya jangan samakan dong. Kiai kondangan karena waktu zuhur kan madeg istirahat organ. Akhirnya kiai mancing li mumpung organ mandeg. Ternyata nembe gak uruk sega organ labu maning. Kan kejebak di tengah-tengah. Ya akhirnya terpaksa dodok. Begitu dodok penyanyinya cingkrang. Iya kan? Kiai ndeleng yang pandangan kiai itu beda karo pandangan sampean. Wong terus kiai apa ngomongnya subhanallah ya Allah. Nembe ndeleng bubune makhluke sampean. Wong wis geger. Apa maning lamun menusa ndeleng sampean Gusti. Beda beli. Beda begitu ning kono ndeleng penyanyi pupune katon kan beda ning dasut. Allah pupune besemono, ku hayang bala desane.
Ya wis bakal otaknya beli bener wis masa beneran. Lah ya iya wis bakoke wong bakal wis ndase beli bener. Ning ngendi begene wis suara bener. Iya kan deleng wong ayu syahwat muncul. Dosa beli. Itu bakal wong ora bener mendeleng wong blesa kepada bayi dosa. Ya syahwate sing dia dudu syahwat sing nanjak pengen moyok kan. Ayo suruh bakal deleng wong blesa kari beli jangkem. Subhanallah jari rengku temenan-temen. Iya kan? Akhirnya ndeleng wong ayu dosa, ndeleng wong bleka, ya itulah nasibnya. Maka pikirannya beli bener. Maka nendang dari pikiran sing sujud. Bahkan wong sering sujud dalam ilmu kesehatan. Darah itu mampu mengaliri otak yang tidak pernah tersentuh oleh darah. Makanya wong sing sering sujud cerdas. Bahkan wong sujud itu bener nang sangara setruk. Nang setruk korilok sujud atau sujud beli bener. Nang setempel cengik. Tempel cengik. Ya adanya setruk itu kenapa? Aliran darah mampet kan. Jantung pompa kenceng. Selang mampet cepat pecah. Makanya gak seiring bakal setrukku. Ya kan? Lamun kiwe ya kiwene bae, lamun tengen-tengene arane setruk. Bakal kiwe tengen ya rong truk. Biasa kan siji, berarti kan sebelah. Nah, kenapa aliran darah itu mampet? Ya karena darah kita salurannya itu kotor. Karena kita sudah mulai memakan makanan-makanan yang tidak ada gizinya. Karpe dhewe. Sing disalahkaken daging wedhus ngene. Kolesterol nanjak gara-gara mangan sate, apa salahnya sate? Daging wedhus enggak jadi tidak lah. Yang bahaya bumbune, gulane, kecape itu yang bahaya. Bahkan nang daging berkolesterol, gara-gara daging kolesterol naik wong Arab mangane daging kabeh. Kenapa enggak ada kolesterol? Karena ning Arab lah wong mangan gula, bro. Lah ya iya, dari kolesterol itu dibutuhkan oleh tubuh. Kenapa menjadi bahaya? Karena bertemu dengan radikal bebas yang ada di tubuh. Apa yang menyebabkan radikal bebas itu? Di antaranya itu gula, santan, goreng-gorengan, terus tepung, susu. Susu kan ya sehat so tebak oli meres deh. Dari susunya sini ngalpam enggak jamin. Ini ngalpam malah rasanya kayak susu. Tulisannya itu susu terang-terangan kental manis. Itu susu bukan? Bukan. Jangan ini kono ini ketipu antara ini susu. Susunya sama tulisannya kental manis ini kono. Ya kan ada makannya. Uang tua kita pengen nggak ada konsumsi di luar, semuanya harus dibikin sendiri. Makanya kenapa uang pengen hebat-hebat? Karena mangannya itu digawe deh. Sekarang kita memuji makanan orang lain, justru menghilangkan makanan kita yang penuh dengan gizi. Terus dipangan sarden. Kenapa ningkana pada gawe sarden? Karena ningkana mah dalam 1 tahun ada 3 bulan yang tidak bisa keluar. Kenapa? Musim salju. Maka mereka harus mampu mengawetkan makanan. Maka bikin sarden, bikin kornet. Kita iwak betik pirang-pirang mangane sarden. Yung makanan yang sehat itu ikan yang fresh, buah-buahan yang fresh. Makan buah yang baik itu buah apa Jakang? Makan buah yang pada musimnya itu yang baik. Musimnya pelem ya mangan pelem. Begitu pelem wis ora uwo. Januari masih ada pelem. Hati-hati, itu hasil rekayasa genetik. Pasti mengandung obat. Benar? Ini sing cerdas endas. Makanan sing hebat ini kene rombongan ciplukan, kersem. Sok dihitung berapa kadar proteinnya ciplukan. Masih hebat ke ciplukan karo anggur. Ya Gusti Allah hebat. Di mana kamu lahir, di situ makanan kamu, di situ obatnya kamu. Beli mungkin Gusti Allah ngelahirakan sampeyan ning tangkil obatnya ning Arab, modar dikit. Bakal lahir ning kene ya obatnya ning kene. Kok ginseng Korea, ya Korea ginseng. Kita punya jahe kok.
Mana yang hebat? Ya bagi kita ya hebat jahit. Kenapa Kang? Ya karena sistematika lingkungan kita lingkungan Indonesia. Beli mungkin Gusti Allah gawe sampean ning Indonesia obaten ning Korea. Ngaco. Apa lahir kene ya obaten kene pangane sing kene. Ya kan makanya buyut nambung anak putus sepirang-pirang. Nah, supaya apa? Supaya kamu berkenan hidup di sini. Syaratnya apa? Ikuti kembali jejak-jejak kehidupan wong tua kula lan panjenengan sami. Nggak sampai buyut mabuk penyebar Islam hebat. Loh, sinti cekang. Nah, bakal pengen baru jelas ngundang amaning. Urusannya bakal pengen bedah sejarah desa mah. Ya kenapa? Ya karena permasalahannya kadang-kadang kula lan panjenengan sami arep melu-melu ning sapa. Ketika kita menyatakan ihdinas siratal mustaqim, Gusti todokaken dalan kang lurus, Gusti bimbing aku ke jalan itu. Yang di situ dijelaskan siratal mustaqim itu adalah siratal ladzina an'amta alaihim. Ikuti jalannya orang yang sudah dapat nikmatnya Allah. Siapa? Ya kaki buyute kita. Ngono melu ya kiai kana-kana mang sepedaha. Jadi kadang-kadang manusia kualik murid be. Kiai kene lah kasih ngormati. Kita toko disambut kulatak butuh. Kiai kene nih teka dhewe balik dhewe kayak sesek ndelengane. Lah ya iya. Yang mengenalkan anak cucu kita kepada ayat-ayat Al-Qur'an apa Kiai sing Jakarta? Apa Hasan Wahidin? Bukan. Kiai kang ana ning desane sampeyan. Sampeyan uripe kewali. Kiai kana-kana disembah-sembah. Kiai kene ne ora ya. Kanang kiai kene aja wani ngomong endak kita sing ngomong tuman manusa kaya kene. Tapi sampeyan mah kang ceramah enak yo ngomong enak. Hasan Wahidin gelem kanda gelem ngomong ning kene. Lah apa dibayar? Jelas? Tapi kiai kang ana ning desane sampeyan mereka sudah terbukti keikhlasannya. Selagi kantong dewek masih kuat bakal jaluk sote wis mentok kan Pak. Yes panen beli daging listrik kudu bayar ora? Wis priwen lah patungan ge 5.000-an seminggu. Bocah kongkon patungan seminggu 5.000. Emboke dibeli alhamdulillah. Alhamdulillah mung 5.000. Memboke mah patungan yang tajuk gajang tajuk kono bayar baik kono mah ayo anak sih kono enggak balik krungu menu sakit anak yang tajuk seminggu 5.000 bakal seminggu 5.000 berarti sebulan pira 20.000 subhanallah sampeyan mangkat nang pasar titip sepede pira bareng sebulan masar berarti sebulan piran toket sewidak aida dilarang regane sepeda doyok karo anak gua dan nembe tekitung karo sepeda durung tekitung karo uyuh sampeyan lah maksudnya yang sampeyan meng terminal bakat cur pira securan gua lamun pindho cur 4.000 lah ya iya kadang-kadang bulalan panjenengan sami takon siratal mustaqim kono dijelasaken siratal mustaqim itu siratal ladzina an'amta udah ikuti aja jalannya kaki buyute kita wong tua-tua kula lan panjenengan sami ustaz kiai yang sudah terbukti keislaman aja meluan sing Islam sing ora jelas terburuk beli apa beli pedak-dak bedik dikit wae bocokan haram bid'ah yang orang apa gitu priwet tahlil itu bid'ah apa buktine wong tahlil bisa kulhu sing tahlil ngaji beli mondok beli surat diteni namanya sing tua kok sebab saged mboten surat Al-Ikhlas mboten Al-Ikhlas beli bisa beli kulhu lah bakal kulhu apal aja gitu berarti kan beli ngaji wong bisa kulhunya sing endi wong kene weruh kulhu weruh falak weruh anas sing tahlil sok ngomong ngabit aman ning tahlil sok wis ada kelawan wis ini maksudnya pegel ngalai bae ku kita lah iya selama kini saya tetap jorna bae menak kan kungkak yo
Kita ngaji nih bar janji terus. Itu nggak ada apa. Lagi baca sejarah Kanjeng Nabi. Supaya tahu buku sejarah Nabi pertama kali dicatat sejarah Nabi. Mana berjanji? Iya. Di saat redupnya Islam dibangkitkan lagi dengan sholawat. Ini kan cara mereka agar kamu tidak dekat dengan Nabi Muhammad. Jangan bersolawat. Ya itu ada trik-triknya. Islam di Indonesia kuat. Kenapa? Karena ada NU. Jadi bagaimana caranya menghancurkan Islam di Indonesia? Hancurkan dulu NU-nya. Maka tokoh-tokoh NU diserang habis-habisan. Ambiane sing cerdas aja meluan menang. Terus nguruk beong-bongko. Ya kan, karena itu kiai yang paling hebat. Bagi istilah gula, siapa kiai yang hebat? Ya kiai tandur. Si meneng ning tajuk, ngopi ini madrasah, ngopi ini masyarakat, ngopi ini pondok pesantren. Itu kiai yang hebat. Beda karo kiai catur wisana gaji. Mancing DPR, gaji camat yang kiai catur gitu. Bakal kita rombongan kiai mabur ora, bermana, bermene. Ya kiai kan anak kiai tandur, anak kiai catur, anak kiai mabur, siji maning kiai sembur. Ya kan sing sembar-sembur begitu daripada mengdukun. Ya yang tekannya kan kiai priwen gitu. Kadang-kadang menungsane bakal di dongak nang kiai ku orang antel kosi marah kiai ora dibayar apa-apa. Ayo ya beli. Bakal wis dibobodo. Wah, wis lawas menang santet antel. Wajane semene, anune semene. Ngangel kandhane. Standarnya itu Quran. Kalau cari guru yang seperti apa? Yang ning Quran ku jelas ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum ittabi'u miluas sampeyan kabeh ning sapa man la yas'alukum ajra ning wong sing ora ilok kanda bayaran. Maka durung-durung ngundang kita bayaran wis bangsa petaha serap diteni. Sampai tekan kita nih beli ke gawa-gawa pinten ya Kang ajar ndasi suwe-suwe Mas. Wong takon aja pinten, takon aku ana waktu beli. Iya kan? Bakal kandak karo kita silok kandak pinten. Ya kenapa ya? Karena pegawian kita mengaji tunggal dina. Pegawiannya kita ngaji, tapi bukan mencari penghasilan. Adapun anak sing ngupaya alhamdulillah ya selesai urusannya. Gusti Allah itu beru. Ya tadi ya udah biarkan Allah yang membayar. Tapi ya aja takut bagaimana dengan berbagai macam cara Gusti Allah. Begitu mengundang kita wanita bedat semene. Luar mungkin mau terkenal berarti kan larang mungkin. Ya kaya-kaya, mungkin kaya-kaya. Orang sing ngundang Ustaz Rohmat ruwet birang sees berat pemen. Yang barang mondoke mah kudu nasib sing beda mah ora ya. Itu barang-barang alhamdulillah. Jadi ya pakai gula pantangan satu kanda bayaran. Yang penting saya kosong saya siap. Saja kanda bayaran. Ya kan ya karena pegawaiannya gula aku muruk sing awit bengen. Ning omah ya ning omah muruk. Ya kan bakal sore ning tajuk nguruki bocah lembut. Malam Selasa ngaji tafsir ning jamaah. Jadi yang ngali tangkil ngali kena kader ngaji kita kok. Makanya sampean supaya waca kulhuku supaya aja diarani maca kulhu bakana berKTP wacan gal dina ning omah. Begitu diundang wong sekedar ngali genah yang mah. Ya kan? Ngono kan waca kulhu bakana berKTP ayo ngono kan. Akhirnya berarti kan dagangan kulhu dikak. Ya, supaya aja dagangan biasakan gula lang panjenengan sami sering baca kulhu. Makanya begitu diundang wong yang kita manggal dina ga maca kulhu pin mangali kena. Wong bakal wis yakin ning kekuasaan Gusti Allah dia tidak akan menjadi orang toma. Jadi nek urip sengsara kenapa toma? Apa jakan toma? Ngarep-ngarep bae pengen dipaiku. Bahasa kenene. Jadi ini dugal kan ngarep. Makanya jadi hati kan ning Islam. Kongkon korban, beli kuat sapi wedhus, beli kuat wedhus ayam, beli kuat asam. Manuk gak kena. Tujuannya apa? Tujuannya mendidik supaya kamu jangan toma. Mangsa nafsuwa. Dua anak butuh, suki kewaya korbannya daripada anak butuh ngenten ning masjid tuku dewek 4 kilo. Nggo nyatene anak
mutu. Begitu orang orang kebagian daging masjid, dugal beli. Ya ora ada wisana daging geger. Ya ora kebagian wis sederhana. Dadine sesekan tukune ku sujen, areng dagingnya beli. Bumbune gawe ngenteni bagian sing masjid. Tekang sore beli teka-teka panitia edan. Semono akeh gak beli tekang kene. Empu menti bagi aku. Iya. Ternyata sampeyan ngentenane ngarep panitiane nyangkolaken nang lawang buri. Jadi ini wong sesek kenapa? Karena tomak uripe. Selalu ngarep bedugal bae weteng. Rabine masak kene sukong serang kang serang. Ana tamu tok Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Napa diaturi tahlil jeung kebuyut. Rabine kunawani Kang arep endi tahlil. Mangan dikit. Lalu apa? Iwak jago. Wah, beli. Kenapa? Bayangannya kan tahlil. Ayam. Iya kan? Apa maning lagi sing dikit katon dewek lurah nyangking wedus. Wis gini pastianan gas wedus. Akhirnya mangan beli di rumah. Karena ngarep banget kan mangan daging wedus. Akhirnya dodoknya nyelaning pinggir lebe. Enak sih barak tumpeng. Akhirnya kan tahlil mulai. Lirik nih wong wadon lagi ngurugi sega kan. Sega putih. Bulan beres. Daging wedus. Pancene gede ngiring. Tahlil mulai Abdul dzikri taqurban ilallahi fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha. Nah wong lanang mah pikiran wong wadon kan uruk-uruk. Kratak lirik. Segane putih mok. Ternyata apa? Lamuwe jangan wali oncom kampul. Seluruh laka daging, laka ayam, langka. Jadi wiridan ki akeh. La ilaha illallah. La ilaha. Duduk karena khusyuk. Rugi yang tiwas ning omah beli mangan. Tekang kene jangan walu. La ilaha. Kenapa hidupmu ngarep banget makanya belajar gula lan panjenengan sami nrima ning pandumeng Allah Subhanahu. Dari mana dimulai? Sujud. Nah, iblis tuh paling sesek paling dugal dalam wong sujud. Kenapa? Karena dia diusir tuh gara-gara itu. Makanya sing gawe iblis nangis beli kira-kira apa ketika ndeleng anak putune Adam sujud ning ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu lap iblis pingsan kelenger ndeleng sampean sujud. Barang sampean memalak trik pisan karo iblis. Na'udzubillah summa na'udzubillah min dzalik. Maka ikuti perjalanan wong tua gula lan panjenengan sami. Maka nek gula lan panjenengan sami ya kan jare wong bengen sing teguh gocekan waton. Apa waton? Peninggalan wong tua gula lan panjenengan sami. Apa peninggalane? Yung sawah wis entok ora sirah. Karang wis prakat ya warisan ki. Halo. Jadi pendelak-pendeling wong dikane kangen wong ekun. Sawah beli wis beli kebagian ya. Iya. Dunya kari siji warisan. Apa aja kan? Agama. Ayo, arep diwaris beli. Mau diwaris enggak? Ini warisan terakhir dari orang tua kita. Apa? Warisan ajaran agama Islam. Sampean waris bisa jadi sing ilang bakal ketamani. Tapi beli gelem waris sing ana bisa entok hati. Itu pertaruhan. Makanya apa? Tinggal sisa warisan siji. Ayo anak putu pada rebutan. Siapa kang kuat menjalanakan anut nurut mari Allah Subhanahu wa taala, hidupmu akan damai, akan tentram, akan nyaman. Itu jaminan dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya kula sekedar ngelingaken, kula wong anak-anak. Mun sing nutugaken mak kiai kene ya kader ora.
Iya, begitu masyarakat sudah mulai bersemangat, semoga kulakan panjenengan samu dituntun dipantun teng dalane Allah Subhanahu wa taala, dalan kang lurus kang angsal ridhonipun. Amin ya rabbal. Senang sampean aja ngomong terus-terus harapan wisan kita. Iya ya pun mah kurang kari ngundang maling, tapi durung pragat Kang buyut nambo. Dudu buyut nambo bae kan. Ono yo kenapa? Oh nene wilayah sekitaran kene Tepang Majalengka. Sing awale kata Jati berarti sing kene awit. Oh wis arep Jati 7 wis pokoke sing kene awit. Mundangan maning kepengen berumah. Ya iya, oh nenek kan anak. Jadi nenek kene kok di sini jangan ditanggil banyak seniman. Ya pantas, nebeng ini anak ronggeng gitu. Ronggeng siapa? Ya kok nenek penyebarannya wilayah Cidenok. Apa tuh? Undangan maning. Ya iya, jadi gini bisa yo bareng-bareng dedonga nyuwun maring Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah. Wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi syai'u lillahi lahumul fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Hadza du'auna kama martana fastajib lana kama wa'adtana innaka la takhliful mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salamun qawlan min rabbir rahim wa amtazil yawma ayyuhal mujrimun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirri wa bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Semanten mawon saking kula kurang langkung nyuwun agungenipun pangapunten. Billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.